got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Käes on laupäev ja 31. märts ja ma just lõpetasin Otepääl proovi ja lähen käin MC juurest läbi. Ja just selgus see asi, et eelmisel nädalal, selle nädalal, kui ma hakkasin Tallinnas tagasi sõitma, siis helistas mulle Andres, kes ütles, et kuule, kas sa teadsid, et see meie see Need Roosid laul oli Elmaris edetabelis võimalikus nagu tabelis. Ja selgus just, et me ei saanud tabelisse sisse ja see tegi mind natukene nukraks, aga samas mul on nii hea meel, et Elmari meeskond üldsegi meid sinna välja käis ja muidugi nagu inimesed ka, kes on seda laulu tellinud ja nii, aga lihtsalt natukene tegi õnnetuks, aga nüüd ma hakkan ma lähen käin ema juures läbi, ma pean Tartusse sõitma ja kuna meil on homme see suur esinemine, siis tegelikult ma peaksin minema ostma ka endale kiirelt esinemise kleidi. Ma veel ei tea, kus kohast, aga edu mulle sellega. Nii, hästi kiiresti näitasin. Nii, kuna ema ei taha oma nägu näidata, siis viimase päeva puhul siis koksime muna. Ära, sa juba teed seda niimoodi, et ma ju... Ei, sina löö mulle. Nii. Aku sai just tühjaks, kui me hakkasime emaga muna koksima, aga igal juhul. Tema kaotas. Jaa, ta ise on mulle õpetanud selle trikki, et kui sa hoiad niimoodi muna kinni ja siis teine lööb, siis see, kes lööb see alati, see on nagu sellele muna katki. Ma olen veits mures juba. Me käisime praegu läbi kvartali ja kaubamaja ja mitte midagi ei olnud. Kas ma lähen alasti, Liilia? Kas ma lähen alasti? Ma lähen küll, jah. Me oleme nüüd taskusse ka vaatama ja siis ega pikka pidu ei ole, peab midagi süüa ostma ja siis koju minema. Oh, hello! Nii kallis, mul on... Aitäh, kallis! Head isu! Head isu! Mu kõht täis. Tšau, sõbrad! Nii, kuna täna on viimane märts, siis see tähendab ka seda, et tänasega lõpeb ära siis minu väljakutse, mille Adam mulle märtsi alguses esitas. Ma olen teinud siis kokku 31 videot ja täna on viimane ning ma mõtlesin, et siia lõppu oleks võibolla tore teha veel üks väike intervju. Ja kellega muuga ma võiksin selle intervju teha kui ise endaga. Igapäevalt ma küsin seda, et kuidas see terve kuu on läinud. See kuu läks väga kiiresti ja tegelikult, mis mulle meeldis selle kuu jooksul kõige rohkem, oli see, et ükskõik millal ma vaatan neid videosid järgi, siis ma saan täpselt näha, mis emotsioonid mind valdasid ja mis sellel päeval toimus. Aga üldjuhul see kuu on väga-väga hästi läinud. Aga kas on mingisugused sellised asjad, mida sa oled õppinud? Asjad, mida ma õppinud olen, on kindlasti, kuidas monteerida videosid. Ehk siis ma olen saanud nüüd selgeks selle, et tõesti on täiesti imeline asi YouTube ja kui ma ei teadnud midagi enne, siis ma otsisin YouTubes need videod välja ja proovisin. Ja ma olen õppinud rohkem isegi tööd tegema, et terve su kuu on olnud mulle selliseks suureks töötegemise kuuks. Mis on kõige naljakamad hetked olnud? Ma arvan, et see on seotud ikkagi härra Marko Tasasega. Ja tegelikult see, kui me käisime Tallinnas ja siis oli see tantsimine seal koridori peal, siis tegelikult see õhtu üldse oli selline, et ma ei ole kaua aega niimoodi naerinud, et see kokkuvõttes tuli nii hea. Kui kaua läheb aega, et ühte videot teha või seda monteerida?
No ühe video tegemiseks, selles mõttes, et üldjuhul ma olen filminud ikkagi terve päeva jooksul mingisuguseid klippe kokku, aga kui niimoodi rääkida või selle video kokku monteerimiseks, siis ma arvan, et kõige rohkem on läinud isegi vist... Las ma mõtlen, mingi videoga mul läks tegelikult vist 8 tundi, kui ma ei eksi, siis oli see laulud ära arvamise, see võistus. Seal läks mul hästi kaua aega, kuna ma tegin esimest korda ka sellist asja, et üritasin kokku lõigata mingisuguseid neid värksärke. Aga muidu läheb keskmiselt 2-3 tundi. Kas on veel keegi sinu elus, keda me ei ole veel selle kuu jooksul videodes näinud? Meil on inimese küll, keda ma ei ole veel videodesse jõudnud tutvustada, praktiliselt kõik minu sõbrad Otepäed, siis ametlikult ma pole tutvustanud oma venda, veel vennalapsi ja nii. Aga üks kõige olulisem, keda ma ei ole korralikult tutvustanud, on Oodake. Kus pauki on? Või on viistad pänguin? See on meie laps ja... Ja viimane küsimus on, kas Adam on päris elus ka nii hull, nagu ta videot paistab? Jaa, on. Ta on. Aga tegelikult isegi veel hullem. Sellepärast, et ainult minuga ta julgeb olla selline, nagu ta on, nii et igal hommikul ta on seal kaamera taga ka praegu. Teeb igasugusteid arvusasi, nii et mul on nii hea meel, et ta on minuga kaamera ette tulnud. Aitäh! Ja aitäh teile, sõbrad, et te olete vaadanud neid videosid juba terve kuu aega. Nüüd alates siis täna öösest saab minu väljakutse läbi, kuid ma olen veendunud, et me ikka suhtleme edasi. Ja olge tublid ja terved ja tšau! Tšau! Ja viimane küsimus... No kõu peale selle... Ma ei tea, mida ma palin... See tudus oleks päris äga tulnud. Soovem.